Hello, Tuni Cookie News. Vezo se no bon tavin lem ni vin. Tunin zong igam sungwa tilso ho aban banin update hin bolu hitin. Ipan la dan ho le. Tuni chan geya mi pi lungkim lau dan ho. Neo khat hin sulangkit no hitin. Tuni i topic dewa hi le. KZC in buffer zone. Zabol dinga. Hiet sa na. ABOL na ho hin say huitin KZC in buffer zone za bolding ti thu a say na ho hin veo hitin hichi chunga hi Meitei hon I chan geya don but na a hin bol luvam e ho chunga I chan geya eng si na nei vam ti ho jong hi hin vet deu hin tin chuban le ko tu in malim hi chipan gamgi a hin zot pa got na chunga hichi ho hi bol loadinga gi na abole ti ho jong hi mo a hi in hichi chungchanga jong hi tu le tu a jong hi news isem pet nuwa jong hi social media dung ho chu anavelo chun update azat hi hunga hi ta chu aphat chenga hi hichina dinga hi duty po a mi tampin jong pan ala wa hi ti ho jong hi imo wa hi in niau cha cha aban banin update hin bolo hitin mi pi te hon jong lungki to ta lam kain hi chi to banga to gon in ei diwa hi ti a hi le hi chi to banga hi I to sot no wa tu a ilam kai hovin thu a hin pi wa pan ila a ho hi chi to bang ho hi avela hung kit talo ding a hi in igam sung inam sunga dinga jong ipan la theina pen khat a hi ji in thaselo hi la zan hi han sun hi han jingka hian ni la hi jong le kanami pi te hon ilam kai ho thu sei hi I bon chawa I to sot jing diu vin jong avela kain het sa hin tin tuni 17 December 2025 a hita in aban bana news imo ho in sai la dewa hi amasa pena zan hi torbung langa ki kap to na ana na chungchang ho hi social media hi hen a hi lo le news national hi hen international news ho hi jong le na sata in akisain Manipur gamsung hi chamna hitam akiti a hi le tu a hi atha be in nga boina ahung so do kitni ti hi mi tampi hin as al aholim nawa aha sei pen khat no hin ngaji chu amuna eho Kuki-Chate Meitei ho ama on hiet so ke wa hin a hin la gamdang za dang ho hin tu ni chan geya ki kap to na a lo ze a hi I chan ham khat Manipur gamboi na hi athip hi tan te ti a hi angai wa hi tain a hin la zan hla a chu nasata bom hi han thal hi han ahong gin sau jing le mizo se hi alung dong ovin tu ni chan geya Manipur boy na hi jing na lai ham ti ho hi mi lung kham na ta khat jong a hi in hi che ho hi BJP politics ki chep dan a hi in masanga jong chu ama hon hi chi Bihara election ding ja chu by force ta thip be a alanga hi su thip na dinga to gon ananeo a hi in a hin la tu a hi chi election chu ahung ki chai kit phatna tu a hi aban bana to gon a hin nei kit nova Churchanpur gam kai sunga hi Meitei ho sol lut na ding to gon hi a hin nei kit phat nova jan la thil so ho chu hung do kit a hi ti ho jong chu mi pi hon het hil lo ne dewa tu ni a hi hil chet na in bol a hi in hichiwa hi ga veleu chun KZC spokesperson pu ginza in ana sei banga chu tu ni a jong hi national news ho hin a hin savin tu le tu a Meitei le Kuki ki boy na hi buffer zone ki sem a hi in hichi buffer zone za lo ta a Meitei hon abolwa ama hon Kuki gam sunga ahung nung chen lut kit zewa hichi to bang firing atha be ahung kit a hi hichi chun a hi theya hi le hi cho hi da ta hen ti hi KZC demand a hi in la Meitei ho hin zan hla a thal ki kap ji hin
government in imacha action alapo in hichi agang thei pena action la hen ti ahin la hichiwa KZC in jong press release hoita ahin bolin hichiwa KZC in KZC spokesperson information and publicity secretary hichi pu ginza in ahin so dung zuya hi ivet na ile point hoita ta ahin saido in hichiwa hi KZC ten asaina wa cha hile May 3 2023 a patna hi hichi torbunga Churchanpur district torbunga hi Kuki-Zo nasata mi som lilenga Meitei ten eina thapi namun khatno ahi in hichilai mun hi keihon tunia Meitei ho chen na dingin kapal pove aji chu hichi torbunga hi pastor khat jong anaki zep li ahi in nasata na zep mova na zep li helo ahi in hichi chu pastor si ho kip ken ama jong hi nasata Meitei ten zep keta zep mova zep li namun khat no ahi in hichiwa hi tunia Bisnupur deputy commissioner Bisnupur in dan di lauta avai ahin homin Meitei IDP ho ahin nung chen sa ja hichitabang thilso hi ahi in ahi theya hi le buffer zone hi zabol hitin buffer zone hi susi da lewhen hichitabang boin ho hi avela loading hi ti jong hi KZC in hilchet na ahin bol ahi in hichiwa hi kokomi hon jong nasata adon butna za chom ahin bol win KZC in asei be na achu kokomi le arambai tengol ho kitho in pan alawin hita chu hichilai muna IDP ho ahin nung chen sa win hije ahi firing ahi ti a jong hi hilchet na ahin bol ahi in achai na langa asei chu ahi le hichi Manipur gamsung boy na hi law and order ze a boy ahi po in hichi Manipur gamsunga Kukiland Meitei ki boy na hi political government fail ze a hichi tabang thilso ethnic cleansing hi ahi in political a thu boy ahi in hiji chun Manipur gamsunga Meitei le Kuki boy na hi sulhap ding iti wa hi le political solution angai hichi chu separate administration ipi do wa hi le hichi to bang boy na hi avela loading a hi ti jong hi kichen ta a KZC spokesperson in jong pateta a hilchet na ahin nei ahin ahin la hichi chung changa hi Meitei hon KZC information and publicity secretary pu ginza volzo hi ama jong hi nasata a FIR bol khumova Bisnupur police station na FIR bolvi ti ho chan ge jong hi mu ahi in hiji chun kanamite ho tuni a jong hi masanga pana kana sei ahi in ei ho hin separate administration ithum ta awa hi le igam sungova Meitei office ho ahi lawa hi le police hi hen MLA hi hen hichi ho jo se Meitei to iki connect now government langa iki connect now political langa iki connect na ho hi sutan leo hen hichi hi abailam thei pena imu diwa hi ti a jong hi kana seijing ahi in chubana tu a jong hi Meitei hon jan hi thilso je a hi lim za chom ho hi aposi win hichi ho loi hin KZC hichi ho loi ahin ti lovin hita chu hichi ho loi je a hi thal ki kap to na mahi government in ipibola action na la lo ham ti a hi masang laya a samsaw ho thingnoi ho lim ho po hi ata wa a hi lo ho hi aban ngo wa hichi ho hi a hi alim approve hi chewa ume hichi ho loi hin thal aka mo hi ti chan ge jong hi aseyo a hi in hiji chun kichi theu anga in Meitei ho hin politics hoita planning bola to gon aneyo a hin tuni chan ge a Kuki-Zo ten ama ho gamsunga I in ilo izat ham khat nga hi wanga I hon hichiwa ki phin na ki nei khalo ama hon ipi bola
e ho chunga ki phin na anei jeng ham igamu wa lut na ding ipi bola ki phin na anei jeng ham tel hi chiwa hi to gon khat anei wa hi aji chu hi ta hi ki bol hen lang thal hung ging hen lang a hi lawai le boina za chom chom hung hen lang ama ho ki mo sa hen ti pa hi planning hi anei jing wa hi in hi ji chun kanami te hon i thil bol in a to ho hi ki gel to chana na ito diwa hi ti zong hi ka sei do no min chule ama hon news khat anaso ki no December date 15 ni a thilso anabol ki no chahil Manipur gamsunga infal khopi a Kuki-Zo inmun lawmun ho hi pangal ho koma akizo vin pangal hon anakizo vi Muslim hon anakizo vi ti a jong hi thuso anabol hi in hi chi chunga hi Muslim hon tu a hi Muslim KILOI KHOMNA ho hin nasata a campaign ahin bolwa protest ahin bolwa muntina hi kiphinna ahin nei kit phatwa tu a hi Government of Manipur a kona hi chiwa hi imo dewa hi in Government of Manipur Secretary Land and Resource Department hon clarification ahin bol kit noven hi chi clarification a ahin bol na wa chu a hi le date 15 2025 ni a chu Kuki property ho in mun ho hi Muslim hon akicho ai ti a thu hung ki thang pen chu I macha hi chitabang thu so khapo in chule land resource department Government of Manipur a kona jong hi chitabang record I macha boy ti a jong hi ama hon su then na ahin bol ke ve ti jong chu mo a hi ke ne nei tu hin ko tu ho press release ka vekil law hen ko tu hon jong tu le tu a Numei ham pasal ham ki hello Delhi a kona cycle a hong thaya Manipur gamsung hin zona hichi Delhi a pana Manipur chan ka theidu na hi le ka gamsungawa samna umding ai ti a tup na nei ta a lungel nei ta a hung pa hi to ai ko tu hon jong hichi hi ka gamsungo ahin khokal theilo ding ka gamu azot pa theilo ding ai epj inam tile kei ho Meitei ho to ki dau ka hi win hi chi ho chun ka gam sungo ahin ho theilo diu ka gam sungo wa hi tu ni chan ge ya Meitei ho dinga free movement nai poi kei ho thum ne pi to ka win Meitei hon ka gam sungo wa free movement na sa theilo diu na zot pa theilo diu wa hi ti a jong hi na sata ki phinna ane wa hi in hi chi wa ko tu ho thu phon dung zuya a hi lo la ma ho tho het dung zuya cha hi le 19 December la le hin hung lut dinga hi ki sei a hi in a hin la tu ni a social media ho a akimu dan dung zuya cha hi le hi chi Numei ham pasal ham ki hello Meitei pa hi mau get ahung phatai sanapati lang ahung phatai ti ai ta ja chu hi chi hi ahung pha a hi le igam sungu zot pa sa lo ding hi ti a jong hi tu a hi kangui langa jong hi na sata mi pin lamle na tin wa lamlen dunga hi mei kiti wa hi ta chu cycle ahung hai po po hi zep lu jeng ding hi ti a hi pan alawin kangui langa mi pi ho jong pa chat ma jengun hi chito banga lam kai khat in to gon ane ya hi le mi pi hon lam kai ho idem sang wa hi hi chito bang lam kai in to gon ane na ho zo hi ki tho piu hitin apang thei chan pango hitin hi ta ipan khom wa hi le min Kuki-Zo ten athum hi athum ta wa hi nai ti hi ei het pi di wa hi in a hin la tu ni a hi chiwa Numei a hi pasal hi ki hello khanin hi chi to banga igam sung bai chkhena a hin zot thei nge a hi la chun free movement a umi ti pa chu approve vet sa na ABOL god a hi za chu a lungel a hoilo za chu kanam mi pi te hon chang ilam kai ho hi to sot nova phateta hi chi tin diu government ki panghen government hung ki gol hen hung ki gol hi jong le e hon igam sunguwa
ama ho government ka pom ta pove ama ho dinga free movement thailo dinga hi ka gam sungwa iti ta je wa chu phate ta ai panu wa ikito sot to wa ngoi ta ikidin tet pi deu hi deisa na ahung ki phongin chule ama hin zana ahin zot ding wang ta san po in khowa nunga ahin bol te ding ahin khowa nunga state government hi hen central government hi zongle hi chi ho ki tho pi na zala hi ahin Palgo te ding ahin hi ji chun kanami pi te hon tin le ha tho a hi chi ho hi itin dewa hi chi ho na san itin zo lo wa hi le chun sa chu ithum pau hi ha sading ahi ti pa chu iga ke sa be kin hin tin tu hin more subdivision a kona MSPDCL ho a kona nga hiat sa na hung kinai khat ga vekil lew han ama ho hin public a dinga thuso a hin bolo a hin public mi pi het dinga thuso a hin bolo hi in ama ho sei hi neucha hi chiwa hi a sei chin le jingwin hi ji chun ga sim la jing lew han morele akim vela cheng mi pi public ho koma kahin het sa no mu chu kol phemei wa hi kitup ta wa sa jingding akinom in ahin phat khat le mi khat le ni in concern department to ki ho to lo a thing le go asat ji a thing le go in mei gui ato kha ji in vel izat ham khat mi pi mei wa suboi asuboi tan ahi kolphe meiwa kipi suboi keu hilowin substation a meiwa kipi do panel changei asu kha ji in department a ki boy le zin ahi hizi chun tu apat mei gui to kinai a thingle go phu nom hon concern department to kiza mana thingle go iphu isat jidiu win her sa hi vi koi tabang thingle go phu sat ze a mi pi meiwa hin suboi ki na akimat dole hichi ho veng area chu meiwa ki peloding a hi mabana Christmas le New Year program sung a kol phe meiwa aphat apet apat boy na umlo a nom ta a iman theine di ding ovin pan ila so ke u hiti pan la so ke u hiti ti hi ahin phon wa hin hi chi hi di mama jing a hin e ho hi mannerless tilhen thil bol ding dan hi hemo jiwin azi chu nga tu a ama hon ahin sei bang wa hi ip ithil phu na ding ko ma chu light gui a uma light hung hen lang hung hi zong le asu se theya hi le chun hi chi chu light department na concern department ho hi ki het pi diu ama ho hi chilanga boy pi zong a hi win ama ho het sa diu hi chi hin hi chi light gui a tong kha gon hi chi phu la ding ka no me a hi lawai le hi chi wa thing hin e su boyin hi cho phu la ding ka ti win hi ji chunin ki tho pi win ti a kai ni sa nei vi ti le ama hon iza kai hin boy pi diu a hi in a hin la e hon hi chi chu bol ta lo hela eima machama na hin to tengole eima keu hilovin inam pi iveng sung I khosung chan ge ya thil a boy thei a hi ze a chu hi chi to bang het sa na hi a hin bol wa hi ti pa jong chu het thei ni devai ga sei be ke no hin tin chule Ukhrul district langa jong hi tu le tu a hi combined force ho hin pa chalei su sit na hi achi ha pi jing na laivin masanga chu Kuki-Zo bo hi pa chalei bol ham ti a hi vanoi le sinin avet ha jing a hi Kuki akiti po le drugs langa hi ifet ha jing a hi tai na hin la Meitei a hi in a hi lo le chen khom pi me long ho a hi win tang khul ho a hi win hi chi hon jong ama ho gam hi anaki sel tu mo wa ei ho gam sung bo hi anatu mo a hin la hi chi wa hi ei hon jong
government ina to sot novin igam sungo wa hi chi to bang pa chale bol ho kham dinga jong thupi na izan ham khat anakinei zowa jong hi izat ham khat jong email ma hovin jong asu se no ahin la anaki khang in a hi le tu a hi ama ho gam sung zenga jong hi izat ham khat hi ahung ki su se pan tai ti ho hi mu ahin ho hin thil khat hi ibol wa a hi le apet na hi a result hung pot beijing ding ham ti hi inga lel ji wa inalung han kha jiu a hi in ahin la tu ni chan ge ya hi hoita ta ivet la pathin hin acha te ho ama dinga hoita apang ho hi a he pang poiti hi ke a hi ku ki cha te hi chi chan ge ya chu chen khom piu a si lang a vei lang a hi lo la ji lang ve a lang anung lang amalanga na sata ina bol gen theu jong le tua jong hi ama ho chunga pathin jong alung kim po in aban bana hi ta cho ama ho chunga jong hi action ahung lung pai ti ho hi mu ahin hi ji chun ilung hla lo diu ipan na wa hi kita ta ipanai la pathin eilanga pan teng la hin email ma hovin eine yang bol na ho jong hi ama ho chunga jong pap lung the hi ti pa hi het do wa thil phalanga hi pan ila wa ini icha hol na ho jong hi a phalang zinga ku ki cha ten pan la lew hen ni khat le ei ho boi lo hi la ama hon I chan ham khat boina a hin to thewa hi ti pa chu nga sei the hin tin hi chan chu tu ni Kuki news mang cha a zan la thil so hole tu ni chan ge ya I chan ge mi pin ki got na ineva ilam kai hoven I chan ge ya pan ala o ham ti ho I he theine divine phone the ho hi chan chu in tin tu ni Kuki news in ve a hingai ho zo se na chung chi win ke ki pa in na bon cha wen pathin in phathei na bo jing taw hen Kuki-Zo